عسلامة الناس الكل، إن شاء الله تكونوا لاباس. اليوم باش نعمل لكم بيتيت بريزونطاسيون على l'ETL, le LT و l'analyse de big data. أول حاجة باش نبدا بها هي l'analyse de big data. L'analyse de big data consiste à utiliser des techniques d'analyse avancées sur des jeux de données volumineux et diversifiés. Il y a compris des données structurées, semi-structurées et non structurées, provenant de sources différentes, de tailles différentes, téraoctets ou zétaoctets. كما قاعدين تشوفوا نلموا لي دوني اللي موجودين عندنا الكل في بيج داتا، نتعداو نعملوهم الاناليز نتاعهم ونخرجوا الريزولتا. اكزامبل غير، انا خديت ليزيت نجم تلم لي دوني نتاع لي ستوديون اللي موجودين عندها الكل من البروميير اني للبي اف او، تعمل لي زاناليز نتاعها الكل، ومن بعد كي يدخل نوفو ستوديون جديد ماهوش مقيد في ليزيت، نجم باللي نوت نتاع الباك نتاعو لي كومبورتمون نتاعو نجم تقارن بينه وبين اتيديون سي ديجا موجود في الباز دو دوني وعملنا عليه الاناليز، وتنجم تقارن بين الجديد والقديم وتعرف الجديد شنو لي اتيديون، تعرف شنو الكومبورتمون نتاعو باش يكون وشنو لي موين نتاعو من البروميير اني للبي اف او. مي توا باش نتعداو نحكيو على الانتيغراسيون دي دوني. الانتيغراسيون دي دوني نتاعي تتعدى بالاكستراكت، ترانسفورم واللود. باش نبداو بالاكستراكت. Faire référence à l'extraction des données sources de la base de données ou de la source des données d'origine. Transfert. Faire référence au processus de modification de la structure de l'information. Chargement. Fait référence au processus de dépôt des informations dans un système de stockage de données. l'ETL و l'ELT يستعملوا هما زوز في الانتجراسيون دو دوني أم بطريقة مختلفة، هانا باش نشوفوها توا. l'ELT هي l'extraire, changer ou transfert. Dans ce processus, les données sont exploitées via un entrepôt des données afin d'effectuer de transformation de base. Cela signifie qu'il n'a pas besoin de stadification de données. l'ELT utilise des solutions d'enregistrer des données basées sur le cloud pour tous les types de données, y compris les types de données structurées, non structurées, semi-structurées et même brutes. l'ELT processus تستوكي les données نتاعها، تاخذ les données تعديهم على l'extract، load، transform اللي موجود data warehouse وتعملهم l'analyse والanalytique. l'ETL هي extract, transform, load est une approche d'intégration qui recule des informations auprès de sources distantes, les transformations en forme et style définis, puis les charge dans des bases de données, sources de données ou entrepôts. l'ETL processus يستعمل les données نتاعو، ياخذ les données يترجم مع l'extract، transform ومن بعد load ويحطهم في الداتا وير هاوس ومن بعد analyze والاناليتيك. هكا نكونوا كملنا البريزونطاسيون نتاعنا. Merci pour votre attention et à la prochaine.